rumah panjai kitai. Dia tabi peninga baka selama mega ke sekali tu kitai betemu baru ba program pengingat tuai kitai ke sekali tu iya nya cherita empari tusun besi enda semia makai tulang. Nyadi ba tusun ka sekali tu aku ka nampung cherita empari tu ujung agi ba tusun ti ke 37. Nyadi tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ke cherita tu ba senentang ilok ke berandau enggau samban da bilik sida samban laban iya meda samban tu lalu nadai ayan. Sekumbang seruai selanyat ke datai lemai nya. Nya alai ku jerita semadi nyudah ninga jaku ari luk nya tadi. Nya baru samban nyu tampak mua lalu nyangka enda tusah ati agi mega iya nya tadi kini laban ari ke udah dipadah ke iluk nya dia da empari nibung tu sigi deka datai baru ngabas iya pia ko. Berita ari iluk nya tadi tang nyangka nya nganti udah tembu ngintu antu pala ka ulih sida iya di menua munsuh din. Aaa nyau ngenang pengawa sida sebuat ke deka niri ka gawai enchabuh arung nya tadi. Dia nuga seduai maga pan sama mega deka ngatur gawai nya. Nya alai nyau ninga berita iluk seduai selanyat deka mega begawai. Dia nuga seduai maga lalu nentuka ni maya seduai nya nyadi. Kebuah pia seduai uhh enggai ngatur pengawa nya sama serebak enggau ilok seduai selanyat enggai ke sida nya tadi enggai nyadi ngintu pengawa pangan diri laban sida ke semakai gawai da enti utai nya diatur sama serebak. Nya alai nadai endur ngesah pangan diri pia ku iya. Ari nya dia seduai lalu beseruan ngagai ilok seduai selanyat nanya ke maya seduai nya nyadi. Nya alai nitih ke berita ke diterima tadi dia ilok seduai selanyat deka ngintu gawai nya takah sepuluh hari ari sehari nya. Reti nya ba hari ti ke sebelas gawai ilok enggau selanyat nya nyadi. Nya alai temuku tali mega lalu dikirum ngagai sa naga dili din uhh sida nuga bukai naga au. Nya alai udah ninga pemutus nya tadi dia nuga seduai maga lalu ngatur ngi seduai iya takah lima hari udah ngi ilok seduai selanyat. Ngambi ke bisi awak endur sida iya nyendia kediri. Nya alai nuga seduai maga enggai dulu agi ari ilok seduai selanyat laban seduai iya mai mayuh agi pala lalu tambah mega seduai iya endang orang ke dulu diberi empari nyadi ke bala iya. Aaa seduai iya penyu ngasai kediri orang ke nitih dudi taja pan seduai iya jauh tuai ari ilok seduai selanyat. Nama enda nyau kiruh men sida meregi serumah. Tang lebih agi ga sida ilok enggau sida selanyat sebilik laban ke nyendia ke gawai enchabuh arung. Taja pa gawai enchabuh arung tu ukai nyengala bansa gawai ke besai ba tusun pengawa gawai ke Iban. Tang meregi ngasuh ilok seduai selanyat ngintu gawai nya enggau nangka ke ulih sida iya laban iya endang Enda kala ngereja gawai bansa nya kenyau ari kelia. Nya alai ketegal nya tadi semua Iban bisi lima buah rumah ke ngelingi sida dia nyengkaum orang ke ba rumah Yum dili din tadi sigi dipadah ke magang ditesau sida iya abis dasuh datai ngagai gawai sida iya nya. Nya alai ninga rita nya tadi dia da semua Iban ke dia. Tak nyu bela gagit magang deka ngabang ngagai enchabuh arung ngagai rumah meregi. Enggau ba rumah ayum laban deka meda pala munsuh iya ke ulih bala sida iluk selanyat nuga enggau maga nya tadi. Nya alai sekumang sida ke kiruh mantu sida iluk enggau selanyat sebilik ne tadi dia sida ke dara-dara. Endang tanda mindah ari bilik dua bengkah nya tadi ngereja pengawa ke ulih sida iya. Sida uchi, sida perni, sida liah, sida simbai, sa ensuna, sa naja sereta enggau sida ke bukai nya ukai nya mimit ka indu dara orang ba rumah meregi nya maya nya ku jerita ne. Nyadi samban pan sama mega ngulu sida ke indu indu kekadang iya mindah ari bilik siti ngagai bilik siti laban ne sama deka disaup iya magang. Iya pan nyau baga meh tudah samban tu tadi mua iya penyu tampak endar enda agi silam enda agi nensam baka ke udah. Iluk tu sigi ka amat nundi iya meda iya nyudah manah endar baka nya. uhh Nya alai nyuna alah kenang kitai meh pengawa sida ke nyendia ke gawai enchabuh arung nya tadi. Au tai ngelansa kitai enggai nyadi dikenang kitai tu baka kitai ke munyi ku jaku sema da baka kitai ke ngenang seludang mawang labuh nalah rara kitai semua tadi baka ke mata ke daun kayu ruruh. Chukup meh pengerami sida dua buah rumah nya laban ke nyau ditambah ka pengawa sida ke miring ke pengaruh ira jejabung duku keling ke dikena sida iya. Matak nembiak nyadi tuai dudi hari ila. Nya alai orang ke ngabang ngantu pengawa nyepen puas mega ati sida iya meda antu pala iya ke ulih sida empat nya tadi. Nya alai berengkah ari nya dia deh nuga maga iluk enggau seranyat lalu degela orang bujang berani di menua nya. Nyadi au nengka ke pengawa sida nya diatu kitai nya ninggal ke sida ba dua buah rumah nya enda lama. Enggai nyadi enda ngenang pari ke enggau bala iya ke mulai kediri ngagai menua sida iya empu. Sekumbang ke udah beserara enggau bala sida iluk nya tadi dia sida perlu ngati kediri udah nya laban tubuh sida ke nya mayuh ari empat iku nyau nyadi 14 udah nya. Dia sida sebuat nyau rami endar. Bala asa reba ke nitih ke empari enggau bala iya sigi nadai nemu kuing menua laban tak nitih ke singkang orang ari belakang aja. Bujang Rengan ngenulu ke bala sida sebuat udah nya ditangkan ke empari lalu udah nya semua sida nya tadi lalu nitih ari belakang magang. Nyadi ka penudi endar gempung sida iya nya naga seruai baji ooh enda berasai meh sida iya bejalai udah nya tadi. Sida sebuat nya dia peh sida nyu rembus ba semak rumah ke alai sida empari tu diau. Rumah nya iya ke dikarung dilalai ke Bujang Kalung enda temu mensia bukai. Nya alai sida nya alu da bai Bujang Renggat ngetu ba emperan enda jauh ari kaki bukit ke alai rumah sida nya tadi. Bah ngetu ditu dulu kitai sebuat bai rumah tu nyau da peda ari tu. Pia ku Bujang Renggan. Ninga Bujang Renggan madah ke rumah sida nyau da peda dia bala sereba lalu bekejengau merening deka meda rumah teku iya nya. Peda nadai ga rumah. Irau ati sida iya din. Kukuk manuk nadai ga dedinga. Nya mah bala sida sebuat tadi lebih agi sida ke indu indu nyau bekebengap. Naga baji enggau empari enda memunyi engka nya ngelak ke Bujang Rengan kini bejaku ke sida. Udah nya dia Bujang Rengan lalu bejaku baru enggau sida reba. Aku nemu unggal reba bala kita sebuat tak tekining deka ngiga rumah iya ke ulih peda ku aku nya tadi hari tu dah. Tang kitai baka nya peda ku lebih agi bala kita nya baka kena arap jaku aku kita nya tadi nadai meda rumah. Enda pia ku iya. Pia ku Pejar ngan nanya sida. Emm pia mih unggal nama salam ka lebih agi baka diri empu tu. Ka nya laban mata tu ke nyudah tuai ga. Nyudah rabun kini. Nya alai lalu enda peda ke rumah teku di nya. Pia ku tudah reba. Au ninga nya tadi dia tudah chala lalu nyaut ga. Aku pia manak selama tu ti rumah nyu da peda munyi kudi nya tentu nyu bekerawak ku ku manuk. Nama tu tadi tak sunyi da anak ku tudah chala ga bejaku. Nya meh sida ukai bala sida jelibuh sida badak enda munyi ujar rengan jaku baru enggau sida udah nya. uhh Nya sigi amat utai ku kita nya aku enda ngutuk kita enda meda rumah kami ti ku aku dah nadai mega ninga ku ku manuk. Nyadi kebuah iya pia laban menua kami tu enda baka menua mensia bukai aku madah ka kita. Nya kebuah aku ke mai kita nya tadi ngetu enda lama awak ka kitai nemu reti menua ke alai kami tu diau. Lalu kita mega deka begulai enggau kami dia berengkah ari diatu meh. Pia ku ujar ngan nya meh bala sereba tedei nyunang keretik ninga jaku ujar ngan nya deh utai nya da dinga sida iya enda mereti ke bendar tadi. Utai ti ku Bujang Enggan nya. Menua tu dah iya wai unggal iya ke bendar. Ku Bujang Enggan nampung jaku iya baru. Endang enda jauh ari rumah sida igat iluk enggau sida unggal nuga ke baru udah beserara enggau kitai tadi. Ti baka kitai bejalai diri enda bulih setengah hari iya. Dah kitai datai. Tang meh menua tu nangka ke diatu agi dikuasa sereta dijaga antu agi dipagar iya ngambi ke orang bukai enda meda lalu enda nemu dini alai menua tu. Udah tu ila iya meh kitai nyu ngentap kediri nyu bisi rumah ke meruan nyau sama bisi bilik diri empu magang nya baru iya muka pagar nya. Nyadi iya ke diatu nya. Agi bedau bisi rumah panjai kitai. Kami empat tu agi sebilik magang tu dalam sebuah rumah. Lagi meh kita meda iya enda lama agi. Nganti aku nunjuk ka kita. Ngambi ka kita sepuluh nemu da nama aku tu engka kita lalu enda nemu nama aku sekumbang kitai ke udah bekelala begulai tu nama aku Bujar Enggan. Nyadi tu anak aku tu. Benama Empari. Nya Unggal Naga lalu siku tu nya menyadi iya benama Baji. Anak ku tu agi bujang tang kami bukai tu nyadi sama udah bisi tawing magang udah bisi bini magang. Unggal Naga nya bisi dua iku anak iya lalu Unggal Baji nya tadi. Bisi dua iku ga. Aku semina siku tu aja meh anak aku. Pia ga ngambi ke kita nemu datai din lagi. Nyadi nama bini aku Inja, bini unggal Naga benama Sinak lalu bini unggal Baji benama Icha. Iya ke endang menyadi bini aku. Pia ku Bujang Rengan bejaku madah ke reba enggau bala iya. Nya alai udah ninga utai ke dipadah ke ujar enggai nya tadi nya baru sida reba nyu nemu reti utai nya dia nih. Baik meh nya anak kita empat udah manah deka mai kami sebala tu nitih ke kita kitu. Ti enda pia kada enda parai magang kami tu. Ti kami tu betemu enggau munsuh sebelah kampung. Pia ko tudah reba bejaku ga tudah chala tadi munyi nya ga kurang lebih enggau jaku reba nya tadi. Nyau ka nyaba tudah tuai. Nyaba nya tadi ukai ketegal iya nya uhh nama nya tusah ati tang nya entara tusah enggau gaga iya ke nyaba nya tadi. Gaga laban nya bisi menua baru. Enda ditinggal ke bala sida empari tu da kampung din. Iya ke ti munyi ke sida tu dasuh pulai kediri da ngagai menua sida iya. Sida enggai enda nemu pulai laban enda nemu keni ku jalai ngidup kediri. Umbas meh nya ibu kapa bangat ngenang utai ke udah nyadi. Kita ke udah enggau kami lalu diterima kami enggau kami ditu meh. Tu meh menua dunya kitai udah tu. Pia ku Naga nyelepak bejaku ari iya ke duduk dia tadi. Nya alai meda ari nya udah bulih endar ngalih dia Bujang Renggan enggai lama mai sida iya ngetu dia. Sereta iya mai sida iya angkat dia iya lalu nunjuk ngagai munggu ke dipeda ari sida ke duduk nya tadi. Aaa ni kita nyin lah peda kita atas munggu nyin. Lindung juguk tanah nya mimit. Nya meh rumah kami dia meh kitai ngenduh dulu. Bayak rumah nya besai anih irau kita. Mayuh pa kita chukup meh nya alai kitai. Pia ke ujar ngan sida sebuat perlu angkat pejalai. Kira te baru nyingkang asai dia bala sida reba lalu malik ngagai tunga ujung jalai iya nya ngagai munggu. ti ditunjuk ke Bujang Renggan nya tadi. Dia sida tak tepeda ke sebuah rumah datas dia nadai utai enda mesai-mesai nya. Iya ga naka manah-manah dipeda ari jauh. Sida iya perlu bejalai nengah jalai niki ngagai munggu nya tadi. Peda kenu nisi jalai nya mirah laban bungai ke mayuh macham chura. Bala sida reba tadi nyau bekebengap. Laban enda kala meda menua bangat ngemanah nya. Taja pan rumah nya udah semak endar tang orang nadai meh munyi lalu nadai mega bisi ayan da peda sida iya. Nyau datai ba semak tengah laman endar nya baru sida empat nya ke dulu ke Bujang Rengan lalu manjung kenu dinga. Dinga kenu panjung sida empat eii nyau betangkan-tangkan mangka ke rumah sebuah nya tadi. Au enda lama udah nya peda te tebuka kenu pintu mua rumah. Peda te pansut indu tiga iku. Chukup ngena ngepan orang indu mai pua kumbu bediri ba mua pintu. Sida inya endang udah sedia nganti penatai sida empat nya tadi ke pulai ngayau ari menua Nyelipan enggau Tali. Nyadi kebuah sida inya tu tadi tak udah chukup sedia laban pagi nya apai Bujang Renggan iya nya Bujang Kalong Kelapong Iku buban pengerinan babi bindu nya tadi sigi udah nemuai dulu ngagai sida inya lalu madah ke sida iya pasal pemulai enggau penatai sida empari. Aaa nya meh bala anak Naga seruai baji pan sigi udah digari indai seruai iya ngena ngepan mega. Ngena sirat iya ke laki lalu iya ke indu bekain kebat. Nyambut apai sida iya pulai ngayau mai pala. Nama deh tenyu naka pengaga menaga seruai baji meda bala anak enggau bini seruai iya tadi datai gaga ke sida ke pulai nya. Iya ga nyu chukup ngias diri nyambut penatai sida iya. Pia mega Bujang Kalong enda udah madah ke sida inya pasal bala searba ke dibai sida empari tu pulai ngagai menua sida kiya. Nya alai sida enda tekenyit ati meda sida inya nya tadi. Sida sinak, sida icha ke lalu ditambah ke anak. uhh naga seruai baji ke nyambut penatai sida sebuat nya tadi. Pia mega bala sareba pan naka iya meh pengaga ati sida datai ba menua sida empari nya tadi. Menua ga baru iya ga nyelai da peda bukai nyelai jai nya kita udah ninga cherita tadi dah. Ya. uhh lemai nya sida sebuat pan nyau mega kiruh nyendia ka pengawa dikena sida naku antu pala iya ke ulih sida empari nya tadi. Laban ke sigi nadai mayuh orang. Nya alai tak kengka sida sebuat ke dia meh ngereja pengawa nya tadi. Nasit bisi tambah bala sida reba 11 iku. Nya alai nyu 18 sida nya tadi iya ke besai tuai dalam rumah nya tadi. Anak mit bisi enam iku, empat iku anak baji seduai icha lalu dua iku nya anak sina seduai naga. Nyadi pala iya ke ulih sida nya tadi empari seduai apai iya sigi enda mai mayuh pala laban semina mai pala tali enggau pala nyelipan aja. Ti nitih ka pemayuh ka dengah seduai iya kada enda bisi ke sedaun idas ku jaku orang. Kada nya lah bai ambih nya. Nyadi naga seduai baji sama mai lima igi siku. Enggi Baji sigi ari pala nyin tadi iya nya pala Apai Tali ke terampas iya lebuh orang ke nyengai Apai Tali lemai nya tadi. Nya alai ku jerita gaga endar Baji tu nyepi diri udah mujur tambi ke pala orang ke benung disengai bebejur ba ruai. Hari siti dia deh Bujang Kalong Kelapoi ku buban pengerinan babi bindu datai ngagai sida empari. Lebuh iya ke datai tadi gamal iya enda baka lebuh iya ke ngulu bala iya ngagai menua munsuh kin. Semina iya nya tinggi besai lalu buk iya panjai nadai chelum selambar lalu endang tulin baka mensia iya nadai bekaki baka udok lebuh iya ke datai da menua munsuh din suba dah. Lebuh meda nya dia deh bala sida rebak tekenyit magang sida iya laban sida nya. Nadai meda iya lebuh iya ke datai ba menua Tali. Iya ke ngesah bala sida empari ke bebunuh maya nya. Maya nya reba tu benung mai bala iya ngerari kediri lebuh maya sida ke bebunuh ngelaban Tali nya. Sida iya belalai da babas din. Nya alai amat tak tegenung manah sida iya enda menggeretik meda uhh Bujang Kalong nya tadi. Udah nya iya lalu bejaku, Aku datai kitu laban ngabas kita ke baru pulai ari menua munsuh din. Nya alai bayak meh nya kita semua nadai apa nama lebuh ke mulai kediri. Ngagai kita igat reba kita sebala engka bedau ngelala aku laban kitai bedau kala betemu. Ngambika kita nemu nama aku tu nya Bujang Kalong Kelapong Iko Buban Pengerinan Babi Bindu. Nyadi aku tu apai Bujang Renggan iya ke udah dikelala kita udah bejaku madah kediri tadi. Bujang Renggan tu apai uchu Empari orang ke mai bala kita nyerang munsuh iya ke udah ngulun kita ngelama tu. Manah meh nya igat reba kita udah datai di menua tu. Sigi patut kita pulai kitu ke ari ke majak kediri ngagai menua lama kita kin suba. Semua bala kita suba iya ke agi idup udah pepar magang nadai diau begulai agi. Mayuh sida nya udah pejuh lalu diau di menua orang sepiak din tunga ngagai Batang Lebuyan. Lalu beranak telesak din sida nya ngidup diri jadi orang menua nyin. Nyadi kita ditu meh kita ngentap diri begulai enggau bala sida anak aku tu laban sida iya nadai mensia. Udah tu aku deka ngasuh kita nya ngaduka pengidup kita baru. Nadai salah kita begulai enggau pangan diri laban kita nya endang sigi diri sekaban. Udah tu dalam kandang dua tiga hari tu ila kita enda tau enda nyendiaka diri berumah panjai betampung enggau pangan diri. Nuan dong muyar ngan nguluka sida tu ngiga tanah. Alai kita berumah semak tu ditu. Nyadi pagi lusa aku deka mai bala aku datai kitu ke nulung kita ngupas taba sereta enggau nyaup kita beramu mega. Ngan kita enggai nyadi diau lama begulai dalam rumah tu laban kita tu ila nyau majak nambah tubuh. Rumah tu majak sekut. Udah rumah kita ila tembu lalu kita panu udah pindah nya baru aku nya ka muka pagar dikena aku nyaga menua kita tu. Kita empu meh udah nya nyaga rumah enggau menua kita. Kita nya enda ibuh beguna ka aku agi laban kita nya udah nemu magang jalai ngidup kediri. Aku enda lama kitu sekali tu laban semina deka ngabas penatai kita sereta madahka kita berita tu aja. Pia ke Bujang Kalong bejaku enggau sida. Aaa sekumbai ke bejaku nya tadi nemu deh. Sida sebuat nadai memunyi sunyi siku. Udah tembu bejaku nya tadi, Bujang Kalong perlu madah kediri mupuk ngagai sida. Iya perlu pansut lalu nurun ari rumah nya. Enda lama udah nya dinga tau meletup nyawa ukui besai besai nyawa ukui ba rampi kampung din. Nya meh bala sida rebak nyu tekenyit baru ga ninga nyawa udok ne tadi besai endar memunyi din ba kampung din. Nya alai sida sebuat perlu terenah dudok baru. Nya baru Bujang Renggan bejaku baru deh nya. Lebih agi iya nerang ngagai sida pasal apai iya Bujang Kalong nya tadi. Nya udah ditusi ke Bujang Renggan nya baru bala sida rebak lalu nemu utai ke bendar lebih agi pasal bala sida Bujang Renggan empu iya ke enggau sida begulai dia. Pia ga penatai naga seduai Baji ke datai ari menua seduai iya di Emperan din. Nama deh nyau gaga meh sida rebak sechala sajeri buah sabadak enggau sida bukai nya tadi deh. Nyau bisi menua baru, bisi orang baru kena chukup berani ngiring lalu begulai enggau sida iya ngadu ka pengidup sida iya. Nyadi bala sa inya icha enggau sina pan gaga andar ga. Nyau mega bisi orang enggau sida iya begulai ngereja pengawa sida ke indu. Nya alai semua pengawa nya tadi lempung memegang. Pengawa berat nyum berasai lempung laban tubuh sida nyau mayuh besaup enggau pangan diri laban sama bela rajin ngereja pengawa. Hari siti kira umas hari dia Bujang Rengan lalu mai sida ke laki ngiga tanah ke taba sida iya nitih ke padah Bujang Kalong nya tadi. Nyau pemuas sida ke bejalai meresa Nama meresap sebelah tanah meresa tanah utai iya ke chukup manah ku ati sida iya ka alai berumah sida perlu setuju endur siti nunga ngagai sungai alai sida iya berumah. Tanah nya umbas iya peninggi panjai sereta landai sungai ke da baruh pan manah ga ku ati sida iya alai sida iya mandi enggau ngereja pengawa bukai. Nyadi benung sida iya ke agi betegining beratika menua nya dia sida lalu ninga nyawa beragai tak lelekai semak sida dia. Baru apus nyawa beragai dia sida perlu ninga nyawa papau berekau di seberai dia. Ya. Nya tanda iya nya. Tanda pengujung tusun ti ke 37 tu. Okey. Nya alai 37 ngetu ditu kitai ujung taun baru nyau semak sesemak dua hari agi nya alai baka kitai ke ngadu ke pendiau kitai sesedia meh kitai ngelangkah ari taun uhh 20 tu ngagai 21 kitai ngadu ke pengidup kitai baru. Nitihka pengawa sida Bujang Renggan, sida Rebak, sida Empari tu tadi sida ngiga tanah ngiga taba alai sida berumah baru. Nya alai kitai pan bekinya mega laban taun baru nya ka datai uhh dua mun dua hari meniga hari da agi deh nya alai kitai pan bekinya meh awak kitai nya tak enda kelang kabut lebuh maya kitai nyingkang ngagai taun 2021. Au mupuk dulu aku. Lalu ninggalka kita ba sentang genteran tusun ti ke 37 tu ke sekali tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita. Siti, kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.